paasissutaavugut aamma tassa. Ja. Ja. Alle beløb er velkomne. Så, fordi vi har brug for alle pengene. I årenes løb har der været indsamlinger, flere indsamlinger fra Kræftens Bekæmpelse. Jeg kan huske, at der også har været i Godthåbshallen første gang. Det var så dejligt. Det må have været spændende. Forsamlingshuset. Undskyld. Dengang i årenes løb er pengene steget. I 1988 i Godthåbshallen var det 1 million kroner, der blev samlet. Dengang var 1 million et stort beløb. Og den aften spillede Sumi, og de havde ikke spillet sammen i rigtig mange år. Det var så dejligt. Og til formiddagen eller eftermiddagen spillede Vaika dengang. Vi kan høre, at der er nogen, der klapper derinde. Vi håber, der bliver klappet igen lige om lidt. Der er mange, der oplever forskellige ting, når de får kræft. Det er ikke kun bekæmpelsen af kræft eller operationer, man får, men der er også rigtig mange ting, hvor pengene går til, for eksempel rejser og støtter. Og lad os høre nogle sydfra. Narsami Angapiitaq najugaqarpoq. Nappaassuarmik eqqugaanikuusimavoq illoqarfissuarmullu ungasikkami nakorsartinnissamut periarfissat qanissimanngillat. Angapiitaq ukiut marluk matuma siorna paasitinneqarpoq nappaassuarmik eqqugaasimalluni. Tamanna aqqusaasallugu ilimaginngisaannarsimavaa. Nakorsaq sianerpoq akisut tikikkamik nuliallu aggilaarniarlutik. Taava soorunami pasittappugut ajortoqartoq aggeqqusaagatta. Taava nakorsami iseratta ingerlaannaq nassuiaappaanga nakorsaq kalerrippaatigut ajoraluartumik kræfterputit. Ondartet kræft. Nakorsap oqaqqaarnerani eqqarsaatit sarsuasut eqqaamalluarpai. Isumaqarlunga peqqinnartumik inuuneqaratta. Inuunermi pujortunngisaannarpunga. Nuannaarnit atilaartarpakka annikitsunnguamik. Peqqinnartumik inuuneqarluta. Taamani kalerrinneqarneq. Qanoq nassuiassallugu nalunarpoq. Nakkaqqanaqqaarpoq siullermik. Sooq uanga. Sooq uanga taanna. Nuup avataani eqqugaaqalluni angalanersuarnik imaqartarpoq. Angalanerit taamaatiinnarneqaraangata misissortittussaalluni aallarnissamut utaqqineq Angapiitamut eqqarsaatinik qaffakaatitissimavoq. Taamani nappaammik eqqugaalluni sila ajortunngormat aallarnissaq pileratta. Tassaniittugut eqqarsaatit. Naammattuussanerpara. Naammattuussanngilara. Naammattuussanngikkakkit qanoq iliussuunga. Nuliara qanoq pineqassava. Imaluunniit qanoq ittut ingerlaqqissava. Apeqquterpassuit takkuttarput Nuummiinnginneq aallariaannaanani sakkortoqaaq qamuuna. Eqqarsaatigineq ajukkat qaffakaalertarput. Peerukkuma iluatsinngippat qanoq issava. Kisianni iluatsikkuma taava qanoq issava. Upperisariaqarpara iluarsinissara. Katsorsarfissamut apuukkaanni qanoq sivisutigisumik angerlarsimaffiup avataaniinnissaq nalunartarpoq. Angapiitap tamanna uppernarsinikuuaa. Tassa Danmarkiliaratta aprilimi katsorsarlunga kiamorlunga aallartippaanga. Danmarkimiiginnaavippugut, peqqissartut illuaniippugut, apriliminngaanniit septembarip tungaanut. Katsorsartinneq ingerlavoq. Nuup avataani najugaqartuulluni ungasinneq unamminarnerpaasarpoq. Qanigisat ungasillisimaneratigut suna tamaat kisermaasutut misiginarsinnaasarmat. Paasisinnaasaqaakka Tunuminngaanneersoq, Avanersuarminngaanneersoq, aamma taamatut nappaatillit. Aamma misigeqatiginartaqaat pillit apuuttarsimasut. Sakkortusaqaaq. Aamma imaannaanngittaqaaq takullugit ilaquttat imaluunniit nuliatit aapatillit ilagisinnaanagit. Aamma tamakkuupput unamminartorujussuit. Angapiitaq qamuunat nuannaannginnermut qanillerpalittutut misigileraangami ulluinnarsiutini nukinik aallerfigisarsimavai. Aquuteralammik avalalaarluni kisimiilluni eqqarsaatit allamut saasarneri iluaqutigisami ilagisimavai. Soorunami utersaartoornissaq eqqarsaatigileraangakku ilaanni nakkarsimasarpunga, nuannaanngittarpunga. Taava nuannaanngikkaangama pitsaanerusuttarpara kisimiilaarnissaq. Aquuteralallunga arlaannukalaarnissaq. Eqqarsaat allat illoqarfimmiit qimalaarlugit asimukalaarlunga. Aalisariarlunga. Uisinniarlunga. Eqqarsaat allat sanngitsilaartarpakka annermik taamatut. Nuannersumik pulaniassagama. Nappaassuaq inuunermi malitserigaluarlugu nukissaqartilluni inuunerup nuannersortai aallutarinissaat pingaartittarpai. Kammalaat ilagalugit, ilaquttat ilagalugit, nuannarisorujussuaq aallutaqarneq, namminiussusermut soqutiginninneq qamanngaanniit suliat taqqamaniit. Kinaassutsinnut uannut pingaaruteqarnera. Allamukalaarsinnaaneq nuannarisanillu aallutaqarneq katsorsartinnermini peqataasarsimanngilaq. Katsorsartinnermilu nalaani Angapiitap nulia malugisaqalersimavoq. Ila ulluinnarni inuunitsinni allamukalaarsinnaanerluni ajorama. Bussinik angalaaqatsilluni ilaginik ajorpakka. Kigaatunnguaq nuliama pasittaatalerami kiimoriarteraangama sukkatsikkiartortunga. Qillatsikkiartortunga. Taava nuliara illallattaartarpoq. Kakkaak. Soorunami taanna nuannerpoq. Katsorsartinnermini qaammatit arlallit ingerlapput. Naggataatigullu nakorsamit kalerrinneqarpoq. Septembarimi kalerritsikkatta nakorsat tassa aggeqquaatigut. Kalerrippaatigut iseratta. Kræftit nappaat timip neriinnarpaa. Soorunami misigissutsit nuannersoq. Inuuneq soorlu periarfissinneqaqqilluni. Kisianni taamaammat allaanngilaq aatsaallu naqqaninngaanniit aallarteqqissalluta inuuneq. Kisianni aamma nuannersumik tigullugu ima oqartarpunga periarfissinneqarnerup taamatut nappaammik taamatut aqqusaagaqareerluni sakkortunermik. Peqqillunga inuunissara kissaatigeqaara. Aamma soorunami peqqinnissarput. Soorunami uagutsinniippoq. Kisianni taamatut aqqusaagaqareerluni ajornanngippat sapinngisannguaq tamaat inuunerput nuannersumik immerniarnissaa. Nappaaq qaangernera soorunami nuanneqaaq. Ilaanni oqartarpunga allaanngilaq lortumeqqivinikuullunga. Taava taamatut misigisimasarpunga ilaanni. Ilaanni nakkaqqangaatsiartarpunga, ilaanni qaqeqqittarpunga. Tassa sapinngisamik nuannersumik immertuarnissaq pingaaqaaq. Ja, tassa massakkut aamma tunisusus, Ja, massakkut, ja. Der er også en, der kommer med check. Ja, der er på vej. Hej. Hej. Illit suminngaanneerpit? Hvor er du fra? Aap. Taava. Du er også lige blevet interviewet, ja. Du er vant til at være foran kamera nu? Ja. Eternitiminngaanniit qanoq katersiinerpit? Hvor meget har I samlet fra Eternit, eller hvordan har I samlet penge? Immikkut ammanikuuvugut. Vi har været åben i går Aningaasanik katersiniarluta. for at samle penge ind. Og det er de gode kunder, der er. Dem vil vi gerne give penge til. Og vi har også samlet penge fra kollegaerne. Godt. Hvor meget har I samlet? Vi vil gerne give 50.000 kroner fra Eternit. Tusind tak, hvor I er gode. Tusind tak, Eternit. Så skal vi til callcenteret nu, fordi jeg har hørt, der er en, der har en god historie derindefra. Personen, der har en god historie, er her. Jeg er blevet ringet op. Aiko Nielsen. Qujaffiginiarneqarusuttoq ersarissumik. Kalaallit Peqqissartut Najugaannut atuakkiaminnik tunisiisimasaq. Der er en, der har ringet og gerne vil sige tak til Aiko Nielsen, fordi han har doneret en bog til til hospitalet, eller hvad hedder det, der hvor de bor i Danmark. Du har også en god historie fra Sisimiut. VVS Service Sisimiut A/S. VVS Service A/S. Per Larsen, 10.000-inik. Vil gerne donere 10.000 kroner. Det er dejligt. Hvordan er aftenen gået? Ja, der er ikke så mange, der ringer, så ring, ring alle sammen. Men vi har fået opringning fra hele kysten. Det er så dejligt, det er så dejligt, at I ringer og snakker med os. Tusind tak. Nu har vi også, der er en, der snakker med nogen. Jeg har hørt en, det er en stor donation. Inukkuluk Lennert. Du har modtaget et stort beløb. Den første er annertunerpaanngilaq, tullissaa annertuneruvoq, kisianni siulleq arpattartunngooq Wonderful Nuummi arpattartut. Det er Wonderful Nuuk, der har samlet penge. Taava tullissaani Neriuffik Aasiaat. Så er det Neriuffik Aasiaat, der har samlet 100.000 kroner. Så hvordan er det at få sådan en opringning med så stort et beløb? Normukujussuit ikkussornerat neriunnarpoq attaveerussanani. Man håber på, at man bliver hængende til, at man har skrevet alle numrene, så det er dejligt. Ja, bliv ved. Ja. Massakkut Noahmut uteqqissaagut. Nu skal vi tilbage til Noah. Tassa taqqamani oqaasuaatikkut sianerluni 36 37. Man kan ringe til 36 37 38 og donere. Muligheden er der endnu, så snak med nogle gode mennesker og snak med nogen, du måske gerne vil have snakket med før, så du kan også sende en sms til 1880. Og der er stadigvæk time. Ja, der er kun cirka 15 minutter tilbage til, man ved, hvem der vinder den timebaserede konkurrence. Og til afslutningen kommer vi til at høre om, hvem der vinder en bil. Det er ved afslutningen af aftenen. Man kan stadigvæk sende en sms til den. Og man skal have 250 kroner i sin Tusass, når man skal sende en sms. På hele kysten er kræft desværre en sygdom, man bliver ramt af. Nordfra, sydfra og fra Nuuk kommer vi til at se et indslag fra Atammik. Uani ilanngutassiami Maniitsumi Neriuffiup Immikkoortortaqarfiani siulersuisut katersiniarlutik suliaqartut alakkartissavagut. Maniitsumillu aamma kujavarterluta Atammimmi Neriuffiup Immikkoortortaqarfia alakkalaassallutigu. Tassa 80-it naalernerani aallartinnikuuvunga. Taamanikkut Mariagalu aallartitsinerata kingorna. Taamanili tassa ilaaruusaaginnavippunga. Napparsimanerma kingorna napparsimasut tapersersorusunnermi ilaasortaariarlunga siulersuisunut qinigassanngortinnikuuvunga taamanikkut. Maniitsumi Neriuffiup Immikkoortortaqarfia Uummaarissunik siulersuisoqarpoq. Ukiut tamaasa ulluni arlalinni katersiniartuartartunik. Tassa aningaasat tungaatigut isertitsiniaraangatta bingortitsisarpugut taavalu aamma bankortitsisarluta. Tassa aningaasat katersagut sapinngisatsinnik amerlitsiniartarpugut angalasaratta oqaloqatiginnittartutut aningaasat atortaratsigit. Maniitsoq Tourboatimut ilaalluta Atammiliarpugut. Atammik ukioq manna juulip aallaqqaataani 185-inik innoqarpoq. Nunaqarfiup eqqaa aalisagaqarfiullunilu innuttaasunut iluaqutaalluartumik inuussutissarsiornikkut ingerlatsiviuvoq. Atammik Neriuffik Maniitsoq suleqatigalugu immikkoortortaqarfittaarnikuuvoq. 2023-mi marsimi siulersuisut ikkukkallarnikuupput, taava ikkutivinnikuuvugut juunimi timersoqassami ataatsimeersuartitsilluta, takkuttoqaralunnikuuvoq taamanikkut. Atammimmi immikkoortortami siulersuisut katersiniartarput nunaqarfimmiut unnussiuaartillugit assigiinngitsunik sammisaqartillugit. Aliikkutaqarnermik, sutoqatigiinnermik, nereqatigiinnermik, taavalu sammisaqartitsinermik. Nuannersorujussuusarpoq unnussiuaaqatigalugit. Tissinartut quianarsinnaasut pinerullugit unnussiuarneqartarpoq. Maniitsumut uteqqikkutta ullut katersiniarfiit naammassineqalerput bankortitsisoqarpoq. Ukiorpaalunngortunilu neriuffilerisartutut ilisimaneqarluartoq kisitsisinik taaguileruttorpoq. Suu, tassa nuannarineqaqaaq taamatut neriuffiginnaanngilaq aamma peqatigiiffik uku allat aamma taamatut ukiumut ataasiarluta ullut pingasut atorlugit katersiniartarpugut. Taava kisianni aamma massakkut Neriuffik Kattuffimmut nakkartussanik aningaasanik katersiniarluta bingortillu bankorteqattaarpagut. Sapinngisarput tamaat peqatigiiffileriniartarpugut, ima oqarsinnaavugut angerlarsimaffitta aappaa. Tassa manna katersortarfik peqatigiiffik pillugit. Ilaa tassa utertussamaatit pinngitsoornatik piareersimasussaapput aggiasussanik. Oqaloqatiginnittarneq ingerlasarpoq. Oqaloqatiginnittartoq qalernikuuvugut. Saaffiginnittoqartarpoq oqaloqatiginninniartoqaraangat. Ima, assorujussuaq iluaqutigisarparput tamanna, inuttut nammineq peqaraangatta aniatitsisinnaasaratta. Iluaqutaasarpoq. Iluaqutaasaqaaq. Aallartitserusuttut nunaqarfippassuarni aallartiinnassapput kattuffimminngaanniit ikiuulluartorujussuusarmata. Taavalu nassuiaassuteqaqqissaartarlutik e-mailertarlutillu paasissutissanik tunisisarami. Nunatsinni Neriuffiup aallartinneqarnissaanut suliniuteqarluarsimasut ilaat uani ilanngutassiami naggasiutigilaassavarput. 1985-imi Maria Lund Pedersenip anaanami napparsimalernera peqqutigalugu nunatsinni kræftertunik ikiorsiisarneq allatigullu tapersersuisarneq annikigalugu Danmarkimi Kræftens Bekæmpelse attavigisimavaa nunatsinni kræftimik akiuniaqatigiittoqarsinnaanissaa siunertaralugu. Tassa taamaalilluni ukiut 40 matuma siorna Maria Lund Pedersenip nunatsinni Neriuffik aallarnisarpaa allanik aamma suleqateqartarluni. Maria Lund Pedersen ukioq manna 83-ileeqqammerluni aprilip 16-ani Maniitsumi toquvoq. Eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Tassa qujanartumik tunissuteqarusuttut. Heldigvis er der stadigvæk mange, der stadigvæk gerne vil donere, og det er vi meget taknemmelige for. Og det har været en god indsats, det har været hyggeligt, og vi kommer til at være i callcenteret og snakke med Amalie Knudsen. Du har en check, du gerne vil give. Hvor er det fra? Uninngajammik ortopædkirurgisk afdelingiminngaanniit, suleqatimma. Ortopædkirurgisk afdeling. Det er hendes kollegaer, der har samlet 1.631 kroner. Det har været hurtigt, det har kun været i dag. De har lavet en indsamling. De har lavet en boks på MobilePay, og på den måde har de samlet 1.631 kroner. Det er kun en halv dag, de har samlet de penge. Og det vil gerne sige, Uninngajammik K1-imi suleqatimma katersugaat. Det er personalet på K1, der gerne vil donere til den her indsamling, fordi det er et godt formål til kræftens bekæmpelse. Det er Dronning Ingrids Hospital, der har mange afdelinger. Det er den her afdeling K1. Hvad handler det om? Det er strube- og ortopædkirurg. Tusind tak. Værsgo. Tusind tak. Og hav en god aften. Og til en god historie. Jeg tror, jeg har set ham her. Muusaaranguaq Ostermann, han har en god historie. Ja, der er mange, der donerer, men den her historie, det er 10.000 kroner, der har doneret. Sisimiuninngaanniit Lennart Osønder ApS, Lennart Osønder fra ApS fra Sisimiut. Det er det største beløb, der har ringet til mig. Så det er fra Ulrik fra Nuuk, som også har doneret et stort beløb, men der er også mange historier, jeg har hørt. Hvor har de ringet fra? Hele kysten. Det er ikke sådan bestemte, men det er hele kysten. Jeg har snakket med folk fra nordfra og sydfra. Der er stadigvæk en mulighed for at ringe til Muusaaranguaq Østermandsø på 38 44 37. 38 44 37, så kan du ringe til Muusaaranguaq Østermandsø. Ha' en rigtig god aften. Tusind tak i lige måde. Så har vi også en historie her. Det bliver på dansk. Hej. Og du har en spændende historie at fortælle os her. Jeg har fået to store, flotte donationer. Jeg har fået 10.000 ind fra MBJ VVS i Qaanaaq, og så har Siguki Harbour her i Nuuk sendt 25.000. Så det var to flotte donationer, ja. Qaanaaminngaanniit taavalu Nuumminngaanniit 10.000 kroner, 25.000 kroner amerlasoorpassuit sianerput nuannersunik oqaluttuassaqarlutik. Oqaluttuanik nuannersunik tusagaqarpit? Amerlaqaat. Angajoqqaat. Meeqqatik sinnerlugit tunniusserusuttut taakkua soorlu meeqqat arfineq-pingasut ukiullit. Aningaasat tunniunneqartut tamarmik isumaqarput. Unnuk manna qanoq ingerlava ilinnut? Nuanneqaaq aamma isiginnaaqataasinnaalluni aamma malinnaasinnaalluni oqaluttuanut assigiinngitsunut, eqqortinnartunut aamma malinnaalluni nuanneqaaq. Qujanarsuaq peqataagavit. Taamaannakkut Laila Salling, aamma Og nu til Laila Salling. Ja, tassa nalunaaquttap akunnikkaartumik. Ja. Tredje lodtrækning under SMS-konkurrencen. Tom Ostermann Søholm har vundet den tredje præmie. Tillykke. Det er Air Greenland gavekort til 30.000 kroner. Og husk, du stadigvæk kan sende en SMS til 1880. Det er de store præmier, som kommer til at blive vundet til den sidste del af aftenen. Nu er det Tora. Tassa maanna Ilulissanut Messengerikkut. Nu har vi forbindelse på Messenger. Personen, vi skal snakke med, er formanden for SIK, Jess G. Berthelsen. Og det, vi skal snakke om, er støtte til dem, der er blevet ramt af kræft. SIK's medlemmer henvender sig også til SIK for at få hjælp. Hej, Jess. Hej. Nappaammik eqqugaasimasumik kattuffissinnut qanoq saaffiginnittoqartigisarpara? Hvilke slags henvendelser får I til SIK fra jeres medlemmer? Heldigvis er der mange, der henvender sig i dag. Man kan lave en ansøgning. I 2024 har der været mange. Da vi lavede den her ansøgning, har vi været nødt til at få en, der arbejder specielt med de her ansøgninger, fordi der har været så mange, og derfor er det vigtigt at sige fra SIK, at når man laver de her ansøgninger, så får man også en god behandling. Og det er dem, der ansøger, der har fået kræft på den ene eller den anden måde. Vi hører også, at man får store livsstilsændringer, når man får kræft, og regningerne stopper ikke. Hvordan kan I hjælpe med fra SIK? Kort kan jeg hurtigt sige, hvorfor vi har dannet den her. Der er mange, der har rejst til Danmark, og dengang så rejste man alene til Danmark. Og når man får lavet en undersøgelse i Danmark, og man får at vide, at man har kræft, så er man alene. Og nogle gange får man også at vide, at man har uhelbredelig kræft. Derfor er det vigtigt at lave den her socialfond, så familien kan tage med. 98 procent af de penge, vi giver til, er til kræftramte familier. I 2024 er det 9,7 millioner, vi har tildelt. Det er, hvis der er nogen, der skal til Danmark, så må de tage deres kone eller mand med, eller børn, og dem kan man ansøge til Socialfonden. Og de kan bo i Danmark op til et halvt år på Socialfondens penge, og hvis vedkommendes ægtefælle ikke kan arbejde i et halvt år på grund af, at de har kræft i familien, på den måde får de dækket deres løn. Det er meget vigtigt for SIK's vegne. Fordi før i tiden var det meget, meget sjældent, man fik støtte. Så derfor er det vigtigt fra SIK's side, at man kan støtte op om familien rejser med til Danmark. Ja, man kan sige i dag, at man er nødt til at lave prioriteringer. Hvordan har det været i Det har været vigtigt for jer fra SIK's vegne at lave en prioritering om, at når man henvender sig og støtter op om dem, der kan sende familier med. Det er god støtte, og det bliver brugt rigtig meget. Før i tiden, så har der været nogen, der har prøvet at kontakte kommunen, men de har desværre fået afslag, og derfor har de henvendt sig til SIK, og vi har ikke kunne lukke øjnene for det. Derfor har vi valgt at lave en social fond, som folk kan søge til, og det har været, det blev godt. Det er den rigtig gode forsikring, vi har lavet her. Til slut vil jeg gerne spørge om, hvor vigtigt er det at have medansvar for befolkningen her i Grønland. Det er meget, meget vigtigt, at dem, der henvender sig til SIK, fortæller, at når man tager til Danmark, og man har en familie, så er man ikke ensom. Det er meget, meget, når man tager til Danmark alene, så er man meget ensom, og hvis man har en ægtefælle, der er i Nuuk, så er man også meget ensom. Derfor er det vigtigt at have en tæt familiemedlem med eller en ægtefælle. Derfor har de lavet den her sociale fond for at kunne støtte op om det. Tusind tak, Jess G. Berthelsen, for at kunne deltage her i aften, og god vind fremover. Og tak, og vi håber, at i aften bliver rigtig godt for indsamlingen. Vi kommer til at høre mere fra musikerne. Det er Siku og Miki, som kommer til at spille Narsarsuaq. Ullormi paatsoorluni sorlaataliinut tuaasi paarissuarma ila. Aajuna tikitara inuila naggoreqarsilaannarikami. Mingueqaaq, naggoreqaaq, ivissui nallarfigaluunniit qitukkami. Soorunami aamma taamatut inuuneqarsimassavoq. Aajuna tikitara inuila naggoreqarsilaannarikami. Seqinersuaq tappava timinnut sunniuttoqassalaarneri ilua. Taavami nunera tamaani sulatortuarlara. Angaqisumik eqisoq. Soorunami aamma taamaattutsinuneqarsimassaaq. Aajuna guitara Narsarsuaq naggoreqarsilaannarikami. Soorunami aamma taamatut inuuneqarsimassaavoq. Taavami inuunera tamanisut atortuartara. Taavami inuunera tamanisut atortuartara. Torneqarsimanngivikkami. Mingutserneqarsimanngivikkami. Soorunami aamma taamatut inuuneqarsimassaavoq. Aserungaasimanngivittutut. Innarlingaasimanngivillugu. Taavami inuunera tamanisut atortuartara. Nipappoq tarrut ataani silaannarsuarmi ersipputit. Siaappoq qaamaneqartoq nassanngittoosoq paasissuaq. Ullaaq nipattoq sorlaap taliinuttuaasut paarissuarma ilaa. Nipappoq tarrut ataani silaannarsuarmi sarfapputit. Nipilersortunnguatsinnut qujanaq. Tusind tak til vores dejlige musikere. Nu har vi kontakt til Qaqortoq. Vi kommer til at snakke med 60-årige Sika Frederiksen. Hej. Hej, Tora. Sika, helt fra starten af, du begyndte at mærke noget, der var forkert i din krop siden sidste år. Hvordan kan du starte med at fortælle mig om det? Sidste år mærkede jeg for første gang, min tarm var underligt. Jeg var nødt til at tage ud på toilettet flere gange om dagen. Jeg havde det svært i min krop, og efter jeg havde været i Amerika, kom jeg hjem, og så tænkte jeg, fordi jeg havde så travlt, at jeg får det bedre lige om lidt. Så Immaqa ingerlaannaq nakorsiarsimassagaluarlunga. Så tænkte jeg, jeg skulle have taget til lægen før. Og det var først 30. januar, at jeg tog til lægen her i Qaqortoq. Tassanngaanniit taava tassa misissortinnerit aamma annertunerusut aallartipput. Siden begyndte din større behandling dengang? Ja. Da undersøgelsen begyndte, tænkte jeg, fordi det kun var mærkeligt, når jeg satte mig, at jeg fik ondt i halebenet. Jeg begyndte, at min mand og jeg, vi går rigtig meget til træning. Det har ikke været mærkeligt i min krop eller i min mave, så jeg har ikke troet, at der var noget galt. Jeg troede bare, det var, fordi det var min tarm. Men jeg tror, lægen fik en mistanke om, hvad det var, så han begyndte at undersøge mig ordentligt, og jeg fandt ud af, min æggelede var så stor, at man kunne ikke se min ene æggelede, fordi kræften var så stor. Derfor, fordi det har været, derfor har det været, haft en effekt i min tarme. Og så tog du til Danmark. Hvad skete der så? Lægen sagde, du skal til Nuuk med det samme. 6. februar rejste jeg til Nuuk. Jeg blev undersøgt og scannet og fik taget blodprøve. Og så blev der sagt, at der var mistanke om kræft, så jeg måtte tage videre til Rigshospitalet. Og hvad skete der så, da du kom til Rigshospitalet? Jeg var en uge i Nuuk. Kom jeg til Danmark 13. februar. Og inden for en uge blev jeg undersøgt ligesom i Nuuk. Scannet, blodprøve. Inden for en uge, så fik jeg besked på, hvornår jeg ville få noget at vide. Det var sådan, det hele startede. Det tog lang tid, når man venter på at høre noget nyt. Så fik jeg en kikkertundersøgelse efter flere dage, og jeg ville høre noget på et tidspunkt. Efter kikkertundersøgelsen siger lægen, vi kan operere dig. Vi kan fjerne den. Vi blev så glade. Min mand og min storesøster tog fra Qaqortoq til Rigshospitalet til Danmark for at være sammen med mig. 10. marts åbnede de mig fra min navle ned 10 centimeter. De åbnede den og lukkede igen, fordi kræften havde været så stor. Kunne de ikke fjerne det hele? Hvis de fjernede det, så ville det have været værre for min krop. Derfor besluttede de, at jeg først skulle have kemobehandling tre gange. Det har været rigtig hårdt. Vi har haft det rigtig hårdt. Fordi når vi hører ordet kræft, så tænker man død. Fordi der er så mange, der er døde af det, desværre. Måske vil jeg dø så ung, som jeg er. Livet ændrer sig fra dag til dag, så det har været rigtig hårdt. Men den 21. marts begyndte kemobehandlingen. Den dag begyndte hjælpen. Selvom vi ved, at kemo ødelægger kroppen rigtig meget. Det er som om, der faldt et kæmpe stort sten fra min krop. Jeg fik det meget lettere. Fordi nu begynder helbredelsen. De begynder at hjælpe mig. Kiimortinnera, kiimortippunga pingasoriarlunga, Jeg fik kemobehandling tre gange, så blev jeg scannet igen. Hver tredje uge fik jeg kemobehandling. Kemo pingajuat pereerlugu seqertikkama. Efter den tredje kemobehandling blev jeg scannet. Der kunne man se, at den var stadigvæk lidt for stor, min kræft, selvom den var mindre. Så fik jeg tre flere kemobehandlinger, det vil sige seks kemobehandlinger. Jeg har haft det rigtig godt, det har været godt for mig. Jeg har været glad under min kemobehandling. Jeg har været lidt ked af det nogle gange, men der var rigtig, rigtig mange, der bad for mig. Min familie, min niece, min nevø på 6 år. De bad for mig alle sammen. Det var så dejligt bekræftende for mig. Så på den måde. Jeg vil spørge om, hvor er du nået til i dag? 20. august skulle jeg få behandlingen. Jeg skulle blive opereret, fordi nu er blevet mindre min kræft. Det har været i min lever, tarm, og inde i maven, der har været stor, stor kræft i min krop, men den er blevet meget mindre, fordi jeg fik kemobehandling, og jeg havde en sund livsstil op til. Jeg har også været, jeg har også fået hjælp med at lave sådan nogle natur. Jeg har fået matta. Sådan noget. Jeg har fået sådan noget gammel matta, der har hjulpet Valsbæk, der har hjulpet rigtig meget. Det er det, jeg tror, der også har hjulpet mig. Så da 20. august kom, og jeg blev opereret for en stor operation. Da jeg vågnede næste gang, der var to læger, Mikkel og Louise, som Mikkel kom ind og var smilende og glad og sagde: Vellykket, virkelig vellykket operation. Vi har fjernet det hele, og den var blevet så lille. Det er vellykket, og de har fjernet det hele. Hun var så glad og lykkelig. Sika, tassa ima paasivara kemo kingulleq Danmarkimi novembarimi. Du får den sidste kemobehandling i november i Danmark, er det rigtigt? Ja. Efter min operation fra 20. august, så har der været desværre senfølger. Fordi det har været en stor behandling, jeg har haft lidt betændelse, jeg har fået antibiotika. Og da den var færdig, da jeg blev rask, 30. september, fik jeg den syvende kemobehandling. Jeg begyndte at have ondt her, når jeg sluger noget. Desværre har jeg fået svamp fra kemobehandlingen. Så når jeg sluger noget, så gør det ondt, så jeg kan ikke drikke meget ad gangen, så jeg er nødt til at drikke lidt, fordi det er irriterende, når det gør ondt. Så efter syvende kemobehandling blev jeg syg. Jeg blev svag efter tredje dag, og jeg skal jo drikke meget, og det ved jeg godt, fordi min krop har brug for vand, fordi der er meget krop, eller vand, der kommer ud af min krop. Så det er svært, at jeg ikke rigtig kan drikke så meget vand, som jeg har brug for. Så jeg tog til hospitalet i Qaqortoq 5. oktober. Der fik jeg salt kroppen, fordi min nyre var blevet langsommere. Så efter 6 dage var jeg nødt til at tage til Sanaa i Nuuk. 10., det vil sige 5 dage, så var jeg i Nuuk og begyndte at få behandling. Jeg drak ordentligt og begyndte på antibiotika og saltvand, og det hjalp mig rigtig meget. Heldigvis fandt jeg ud af, at det var svamp fra, hvad hedder det, munden fra galen, det kunne de se. Fordi de skulle tjekke, om der var noget med mavesækken, men det var det ikke. Det var svamp. Og jeg fik det så meget bedre, og nu kan jeg drikke rigtig godt. Og det er bare lykken. Sika, sidste spørgsmål. Hvor vigtigt er håb? Hvor vigtigt håb er, det har vi snakket om i aften. Føler du, hvor vigtigt det er med håb? Ja. Alle skal have håb. Vi har alle sammen brug for håb. Fordi hvis vi ikke har det, så kommer det til at ende dårligt for os. Det vigtigste er at vågne op og være glad og lykkelig og Det, så jeg bliver fyldt med glæde, når jeg har håb i livet. Men det ved min familie og venner, fordi de også har håb for mig også. Tusind tak for, at du også kan deltage her i aften sammen med os, og vi ønsker dig det bedste i fremtiden. Tusind tak til jer alle. Og vi kommer til at se et indslag, der børnehjemsbørn fra Uummannap kommer vi til at se. Uummannami meeqqat angerlarsimaffiat assigiinngitsutigut pigialaarfigiuartarpoq. Illoqarfimmi nipilersorluni tusarnaartitsinerit, pinngortitami angalanerit, filmiliornerit, nipilersornikkut saqqummersitsinerit, nunanut allanut angalanerit allarpassuillumi sammisarpaat. Aamma ukioq manna Danmarkimi Tivolimi tusarnaartitsipput. Aammali angerlarsimajutigalutik sungiusaatigalugu erinersorlutillu nipilersortarput. Meeqqat angerlarsimaffianni nipilersornermik erinarsornermillu annertuumik sammisaqartarput. Aammalumi nipilersortartunik akuttunngitsunik tikittoqartarput. Unnussiuaarluni angerlarsimaffimmi nipilersortut takusaqarfigilaarniartigit. Nipilersorparput. Tak for indslaget fra Uummannap. Det var meget spændende, der hvor vi nåede til. Hvor er vi nået til her og nu? Alle pengene, alle gaverne er meget, meget vigtige her til aftenens indsamling. Hvor langt er vi nået? Ved aftenens midtvej hørte vi, det var 3,5 millioner. Lad os høre, hvor langt vi er nået til. Tilbage i kassemesteren i Landsindsamling for Neriuffik Kattuffiat, Lene Bech. Sidst vi var hos dig, der var tallet 3,5 millioner kroner. Vi kan vist ikke vente længere på at høre status inden aftenen. Bidrag. Men tallet lige nu, så er vi oppe på 4,3 millioner. Wow. Ja, så det er så flot. 4,3 millioner. Tassa pinnataassanik nakkutilliisuusup nalunaarutigivaa unnuup maanga killinnerani 4,3 millioner kroner Neriuffik Kattuffiata nuna tamakkerlugu katersuiniarnerani maannamut isertinneqartut. Ja, kassemesteren har lige meddelt, det er 4,6 millioner for nu, men I kan stadigvæk ringe til 36 37 38 og donere nogle penge. Der er, ja, lige om lidt finder vi ud af, eller ikke lige om lidt, men vi finder ud af, hvem der får en bil. I kan ringe eller skrive en sms til 1880 endnu. Og husk, at der skal være 250 kroner i din tusass. Og på den måde kan du deltage i lodtrækningen om at vinde en bil. Om ikke så længe råber vi op om, hvem der har vundet de store præmier. Det er hovedgevinsterne. Nu kommer vi til at se endnu et indslag. Nunatsinni illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu ataatsimeerneq ikioqatigiinneq qulittoqqutigineqartarpoq. Kisianni nappaassuarmik eqqugaasoqartillugu ikiortissat ungasinnerusuusilertarput. Amerlasuut nappaassuarmik eqqugaasimatillutik kisimiittutut misigilertarput. Ikiorneqarnissamut nakorsaasarneqarnissamut periarfissat amigarmata. Atugassarititat nunatsinni peqqutaallutik nappaammut sorsunnissaq sakkortunerusutut misiginartarpoq. Tapeeqataagit nuna tamakkerlugu katersuiniarnermi. Ataatsimoorluta avinngarusimanerusut aamma ikiortigit. Kisimiittoqannginniassaaq. Tallimanngornermi oktobarip 31-ani katersuiniarneq KNR-ikkut toqqaannaq ingerlanneqassaaq. Tapeeqataasinnaavutit MobilePay-ikkut nuussillutit 82 26 87-imut imaluunniit toqqaannaq sianerlutit 36 37 38-mut. Ila. SMS-erit Stop A 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop B umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop C ATV-mik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop D aquuteralammik eqquiniaqataallutit. MobilePay-ikkut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnera maannakkut tassa ingerlaleruttorpoq. Tassa eqqaareerpaa Stop A, B, C, D taakkua eqquiniaaffigineqarnerat maannakkut ingerlaleruttorpoq. Taakkua ungasersorsuunngitsukkut taama. Dem finder vi en vinder til om ikke så længe. Så du kan stadigvæk sende en sms til 1880 og skrive stop A, B eller C. Og du kan stadigvæk ringe til 36 37 38 og donere nogle penge. Når man henvender sig til De offentlige, hvor man har fået konstateret kræft, eller man er pårørende, så er det meget vigtigt for folk i Qeqqata Kommune, og det har vi en indslag om nu. Nappaassuarmik kræftimik eqqugaasut ilaqutaasalu Qeqqata Kommunianit ikiorserneqassagaangata allaffissornikkut pilertornerusumik sullinneqartalissasut Qeqqata kommunalbestyrelsiata novembarimi 2023-mi aalajangerpaa. Aalajangernerli taanna sioqqullugu ikiorserneqarnissamik saaffiginnissutit kommunimi sulianik ingerlatsisartunut, tassa sagsbehandlerinut, apuutereeraangamik tassanilu suliarineqareeraangamik atugarissaarnermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqartarput. Ataatsimiititaliallu ataatsimiinnissaata tullianut piareersarneqarnerat angumersissimanngikkaangat saaffiginnissutip aalajangiiffigineqarnissaa ullorpassuarni utaqqinarsinnaasarpoq. Ullut aalajangersimasut nallertinnagu takkuppat suliassaq ingerlaannaq ilanngussinnaavoq. Taavalu saaffiginnissutit apeqqutaalluni qanoq innersut. Imaassinnaavoq ullut mikinnerpaamik arfineq-marluk, taakku ullut arfineq-marluk iluanni angumersinngitsoorsimappat qaammat aamma sinnerlugu utaqqeqqissinnaasarput siullermik. Tassa imaappoq ikiorserneqarnissamut saaffiginnissut ataatsimiititaliap ataatsimiinnissaanut sioqqutsisumik apuussimanngikkaangami suliassaq ataatsimiinnissap tullissaanut utaqqisinneqartariaqartarpoq. Taamaammallu januaarip aallaqqaataa 2024 aallarnerfigalugu suliamik ingerlatsisarneq pisariillisarneqarpoq. Pisariillisaanerup kingorna kommunip sulianik ingerlatsisartuisa, tassa sagsbehandlerit, ikiorsiisoqassanersoq aalajangiiffigisinnaavaat ataatsimiititaliap ataatsimiinnissaa utaqqeqqaanngikkaluarlugu ikiorsiinissamullu inatsisit nuna tamakkerlugu atuuttut malinneqartarlutik. Sulisut soorunami suliassaq saqqummiussassatut ataatsimiititaliamut suliarisarpaat massakkut imaalernikuuvoq tassa saaffiginnissuteqartoqaraangat ingerlaannaq massakkut sagsbehandlerit suliaq inatsisit malillugit akuerisassaappat ingerlaannaq akuerisinnaavaat. Inatsisartut inatsisaat aallaavigalugu akuersisarnigut ingerlapput, taakkulu avaqqunneqarsinnaanngillat allaanerusumik uagut iliorsinnaanissatsinnut. Saaffiginnissutigineqartup pilertornerusumik suliarinissaa taamaalilluni aqqutissiuunneqarpoq. Ikiorserneqarumallutik saaffiginnittut amerlasoorsuunngikkaluartut atugarissaarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Hans Frederik Olsen oqarpoq. Akuttulaarput, amerlarujussuarneq ajoraluarput, kisianni soorunami uani taamak sullissaqarluni utaqqititsisutullu inissisimalluni kipiluttunartumik, taamaammat eqqarsaatigalugu taanna aallaaviginikuuarput piaarnerpaamik akuerineqartarnissaat qanoq ililluta iluarsisinnaavarput, tassalu ataatsimiititaliap tamarmi isumaqatigalugu kompetenceplani allanngortinnikuuaa taamaalillugu. Taamaalillutik suliamik ingerlatsisartut piginnaatinneqalerput ikiorsiinissap pilertornerusumik suliarineqarnissaanut saaffiginnissutillu amerlanertigut aningaasanut tunngassuteqartarput. Aningaasat apeqqutaaginnartut sagsbehandleri akuerisinnaavaat imaluunniit ulluinerulaap ittut ningiulluunniit tassa ingerlaannaq taamaalilluni akuerisalernikuuaat. Taamaalilluni ataatsimiititaliamukarnera imaluunniit siulittaasumut immikkut akuerisassaanera sulianngorteqqaarnagu. Taamaammat pissusissamisuuginnarpoq sulisut sagsbehandlerit ingerlaannaq aamma akuersisinnaanerat tassaniissalluni. Nappaassuaq ilaqutariinnut eqquigaangat eqqugaasut ilaqutaasalu ulluinnarni inuunerat sorpassuartigut kalluarneqartarpoq. Aamma aningaasaqarnikkut akiligassallu aalajangersimasut akiligassaajuaannartarmata taakkununnga allanullu pingaaruteqarsinnaasunut kommuni ikiorsiisarpoq. Ineqarnermut akiligassanut kinguaattoornerit aammalu ilaqutariit meerartaqarpata ikiorsiissutigineqarsinnaasut allat tassaasinnaapput inuunermi pisariaqartunut mattussiinerit, soorlu najugaqarallarneq, nerisassat, kiassarneq, innaallagiaq aammalu atisat. Tamakkua assigiinngitsut tassa inissisimaneq aallaavigalugu ikiorsiissutigineqarsinnaapput. Ikiorsiinerit tamarmik assigiinngitsutigut qaammatikkaartumik nalilersorneqartarput. Ikiorsiinissamut nalilersuinermi inatsisit atuuttut aallaavigineqartussaammata tamakku ilanngullugit nalilersuutigineqartartut Hans Frederik Olsen oqarpoq. Paragraffit assigiinngitsunik aallaaveqarput apeqqutaalluni qanoq ikiorsiissanersoq aammalu kræftilersimaneq, meerartaqarnersoq aamma meeqqat inatsisaanut aamma tamakkua tallugukkamik, taamaammat apeqqutaasorujussuuvoq. eqqugaasimasoq qanoq inissisimanersoq. Nappaassuarmik eqqugaasut ikiortariaqalernerminni pilertornerusumik kommunimit ikiorneqarsinnaanerat kommunip sullissisartuinut minnerunngitsumillu ikiortariaqalersunut iluaqutaasoq Hans Frederik Olsen isumaqarpoq. Sulisut iluarisimaartorujussuuaat aamma malinnassagami taamak ingerlaannaq ikiorsiiniapallanneq saaffiginnittut immaqa iluarisimaaraat taama oqaatigalugu naak annertunerusumik utaqqinartumik pisoqanngikkaluarluni ingerlaannavik sullinneqarneq akuerineqarnerlu aallaaviusarmat. Taava pulaartutsinnut. Nu har vi en gæst. Vores gæst er landsstyreformand Jens Frederik Nielsen. Velkommen. Aftenen er ved at have sin ende, og det er bemærkelsesværdigt, at man er nødt til at have håb, når man har fået konstateret kræft, eller når man er nærværende, når man har en nært sig, der har kræft. Hvordan arbejder I i forbindelse med det i Naalakkersuisut? Vi ved alle sammen desværre, at vi kender nogen, der alle har fået kræft, eller har nogen nært os, der har kræft. Vi har gerne villet arbejde med det i rigtig mange år, og vi håber, vi har forhåbninger i fremtiden. Der er nogle tiltag, der er begyndt. Med hensyn til kræft, så er der vores sygehus, så har de kræft, fordi alle midlerne er ikke nok, så desværre, så er vi nødt til at sige, at der er mange kampe, vi må tage i forhold til det. Vores landstrækning er meget langt, og der er nogle steder, hvor der ikke er sygehuse. Og der er også blevet snakket om, at der er nogle kræftramte mennesker, der er nødt til at tage afsted alene. Hvad er det? Hvilke tiltag er det, der er nødt til at blive taget? Hvad skal der ske? For det første vil jeg sige, vores landskysten er lang, og derfor er det vigtigt at sige, vi er nødt til at rejse. Folk er nødt til at rejse for at få en behandling. Derfor er det vigtigt at helt tidligt i starten finde ud af, hvad det er, der er galt. Man er begyndt at lave forskellige tester, og man er begyndt at lave forskellige tiltag fra Naalakkersuisut og sygehuset, hvordan man kan lave en hurtig og bedre undersøgelse. Hvor kan man blive henvist til? Og der sker rigtig mange ting, og man er begyndt at lave forhandlinger i forhold til, hvad man kan gøre med hensyn til at donere, med hensyn til penge, med hensyn til, hvilke tiltag, der skal laves for at få gode behandlinger. Og Naalakkersuisut og Danmark har også forhandlet en samarbejde. Hvad er det, det handler om? For det første skal vi tænke på, at i kongeriget, så hvis man skal have lige rettigheder, så er det svært nogle gange, at ligestillingen ikke er så stor, og der er man nødt til at ordne. Man er nødt til at samarbejde bedre med hinanden i forhold til landene. Økonomien skal følge med, personalet skal følge med. Det er de tiltag, som jeg har store forhåbninger til, fordi hvis man laver en ordentlig forhandling, hvis man laver en ordentlig plan, så kan man lave gode tiltag. Så jeg forstår det på den måde, der er håb. Ja, der er håb. At arbejde hårdt med det, at have målet og nytænkning er vejen frem. Økonomien, personalet, hvis det bliver bedre, hvis man laver gode forhold til personalet, så er der også gode forhandlinger. Så har man det godt, og så er det godt for alle, også på den måde, når man undersøger kræft. Hvilke tiltag er der? Bedre behandlinger. Det er der også skrevet, det er der forhandlinger om mellem Danmark og Grønland også. Fordi hvis man tager til Danmark og får en bedre undersøgelse, så kan man også få bedre, hurtigere muligheder for at blive opereret. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Landsstyreformand, tusind tak, fordi du kan komme og snakke med os, og god arbejdslyst. Tak, fordi jeg kan deltage. Taava maanna Noakkut. Hvad sker der hos Noah og Laila? Vi er her. I kan se callcenter bag os. I kan stadigvæk ringe til dem på 36 37 38. Kræftens Bekæmpelse i Grønlands indsamling er ved at være færdig. Og vi skal ringe. Husk, at hvis man deltager i lodtrækningskonkurrencen, så tænd for lyden på jeres mobiler, fordi vi skal til at ringe til nogle folk, dem der har vundet. Så vi gør klar til at ringe til dem, der har vundet. Jollen, ATV, motoren og en bil. Nu finder vi snart ud af, hvem der vinder. Den første, vi skal ringe til, det er vinderen af motoren. Det er i gang med at ringe. Husk, sæt jeres mobil på lyd. Måske er det dig, der har vundet nu. Men det har været en hyggelig aften. Jeg har glædet mig til at høre, hvem der vinder. Det er meget, meget spændende. Jeg har også deltaget. Motoren, hvem vinder den? Jeg ved, om Knud, den kommer til at sejle. Stor af hestekræfterne, det kan jeg ikke huske. Over 20. Jeg siger ja, jeg lader som om jeg forstår det, men det gør jeg ikke. Hvis du skulle vælge, hvilken du vil vinde. Ja, motor har vigtig betydning, når man har en jolle. Så motoren har jeg brugt rigtig meget i min båd, så jeg tror, jeg vil have en motor, hvis det var. Lige om lidt. ATV er begyndt at blive brugt rigtig meget, også her i Nuuk, men også i de andre byer. Der er nogle kommuner, der har besluttet, at når man har en hundespand, så skal det være uden for byen eller bygden, så tager de deres ATV og for at fodre deres hunde. Så det kan være, at der er dårlig strækning til deres hundespand, så det der ATV hjælper rigtig meget. Så lad mig sige, at vi prøver at ringe, men der er ingen, der tager den, så husk at tænde din mobil. Hav lyd på din mobil. Det kan være, at de sejler. Lige om lidt. Hallo. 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 Hvem er det? Mai Maria Carlsen. Mai Maria Carlsen. Mai Maria Carlsen. Illit tassa pinnapputit. Du har vundet en motor. Tusind tak. Hvor er du fra? Aasiaat. Så om til sommer kommer I til at sejle rundt med jeres motor bag. Bliver nervøse for, at du ikke tog din mobil. Har I en båd? Min ven. Dejligt. Nu kan I sætte en ny motor på jeres jolle. Ha' en god sejltur. Tillykke. Tusind tak. Aasianni aquuteraalamik eqquisoq. Aasiaat. Umiatsiaq motorianik. Aap. Eqquisoq pilluaqqorujussuarparput. Vi siger kæmpe stort tillykke til vinderen af motoren. Suu, nunamut. Nu flytter vi til ATV på landet. Savaateqarfinni aamma atugaasorujussuuvoq. Også fra Hov. Forholdene har også god brug af dem. Kan jeg vide, hvor personen er fra? Det lykkes lige om lidt. Det tror jeg også på. Har du prøvet ATV før? Ja, det har jeg. Jeg er måske en af de langsomste. Jeg kan godt lide at køre på ATV, men når det bliver koldt, så bliver det lidt koldt. Husk at tænde for din mobil og have lyd på den. Tassa. Massakkut umiatsiaq makitsissutigissavarput. Taanna aatsaannguaq sianerfigisaraluarput. Fordi der er optaget på ATV, vinderen, så det kan være, han eller hun kører på ATV. Så vi prøver at ringe til vinderen igen. Nu lægger alle deres mobiltelefoner. Nu er det jollen. Jollen med motor. Halløj! Hvem er det? Ezekias. Ezekias, suminngaanneerpit? Nuuk. Nuuk. Ezekias fra Nuuk. Sutaarpittoq? Hvad har du vundet? Umiatsiartaarputit. Du har vundet en jolle. Pilluaruissuarit. Stort tillykke. Har du en båd? Jeg har ellers, men den er gammel. Nu har du fået en ny en. Han er rigtig glad. Ezekias fra Nuuk. Til sommer, så kan du sejle ind til fjorden. Og jeg vil sige stort tillykke til jeres indsamling. Vi siger tusind tak på vegne af Neriuffik, af Kræftens Bekæmpelse i Grønland, og tusind tak, fordi du deltager. Ha' en god tur. Tusind tak. Ja. ATV-vinderen har vi ikke fået fat på endnu. Ja, men dejligt at snakke med en, der har vundet jollen. Ezekias har gjort det godt. Lad os prøve at ringe til vinderen af ATV'en. Måske har alle lagt på deres mobil. Ja, den ringer, men de lægger på. Nå. Ja, der var. Hvad gør vi så? Vi prøver stadigvæk at få fat på vinderen af ATV'en. Man kan bruge en ATV over det hele. Måske skal man ringe med din mobil. ATV-erfissasumik sorpassuarnik ilaa. ATV'en kan man bruge for eksempel i forholdene fra Sisimiut til Kangerlussuaq, i bygderne, og det kunne være en rigtig dejlig tur fra Kangerlussuaq til Sisimiut. Gad vide, hvor lang tid det vil tage. Hvor langt er der fra Kangerlussuaq til Sisimiut? Tassa ATV-n taanna siullermik eqqaamanngikkigaana Sisimiut. Jeg kan ikke huske, hvor lang strækningen er fra Kangerlussuaq til Sisimiut med ATV. Det må tage lidt lang tid. Jeg tænker lidt, men det ryster. Men de er i gang med at lave en vej. Og når sneen bliver hård, så kan man nemt bruge ATV'en. Man kan også bruge den til at fange moskus, tage på hytte. Man kan hygge, altså, det kan man også andre steder. Så det bliver brugt rigtig meget. Også fordi det er dejligt med veje til ATV'er i bygderne. Måske kan vi snakke om, hvordan synes du, aftenen er gået? Jeg synes, det har været rigtig godt. Og håb, det har været forhåbningsfuldt. Så selvom kræften har forladt kroppen, så er der desværre senfølger. Jeg føler, at man lærer meget, og vi håber, at publikum også snakker om, hvad de har lært her til aften i aftenens udsendelse. Så. Men vi ved også, at vi har en vinder til ATV'en. Den sidste er bilen. Vi har fundet en vinder til jollen, til motoren. Nu det er kun ATV'en, vi ikke kan få igennem. Jeg tror, alle er meget spændte. Alle har taget deres mobiler frem, måske. Tassa taava, ja. Massakkut umiatsiat imarmiut tamarmik nassaareerpagut. Nu har vi fundet alle vinderne i havet, så det bliver lidt vinter lige om lidt. Har du en båd? Ja. Noasaki hedder båden. Den er på land nu. Men de er gode her om sommeren, fordi man plukker bær, der er ammassat, fisk og dyr og hvaler og sæler, så det har hjulpet os rigtig meget med at skaffe mad. Nu prøver vi at ringe til ATV igen. Tadam, tam, tam. Kinamita? Tiguneqarluta. Hallo. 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 Hej. Kinaana? Hvem er det? Naja. Naja. Naja, suminngaanneerpit? Sisimiut. Naja fra Sisimiut. Hey. ATV-ersinnaanngarput Kangerlussuarmut. Du kan tage på ATV til Kangerlussuaq. Rigtigt, ja. Sisimiut. Sisimiut, du har vundet en ATV. Tillykke. Tusind tak. Har du en ATV? Min mand har. Nu kan I køre om kap. Tak. Tillykke. Og tak, fordi du har deltaget i indsamlingen i aften. Og ha' det godt. Farvel. Jolle, motor, ATV har fået en vinder. Nu bliver det spændende med en bil. Lad os se bilen. Aa, biili. Undskyld. Tassa. Kinamilu biilinnassuaq? Ja, hvem vinder bilen? Biilitaartussaq mianersorina aqqusineq quatsillattaarpoq. Person, der får bilen, pas på. Der er glat. Måske er der vinterdæk. Tassa biilitaartussaq kinaassanersoq. Lad os finde ud af. Det er meget, meget spændende, hvem og hvor personen, som tager telefonen, er fra. Den ringer nu. Hallo. Hallo. Hej. Hej. Kinaana? Hej. Sofia. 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 Sofia, suminngaanneerpit? Qaqortuminngaanniit. Qaqortoq. Hej. Hej. Mittarfimmi aqqutaa qanilualli. Nu kan du tage til lufthavnen. Det bliver nemmere. Du har vundet en bil. Tillykke. Sofia Gudmundsen Petrussen. Tillykke, tusind tak. Har du bil? Min datter har en bil. Ekstra. Ekstra bil. Nu har I fået en Ford. Tillykke, og tusind tak, fordi du har støttet Landsindsamlingen for Kræftens Bekæmpelse i Grønland. Ha' en god aften. Bye. Taava tassa massakkut suaarutigineqassaaq. Så kommer vi til, hvor mange penge man har samlet. Inden vi snakker med Inger Eriksen, tusind tak til alle de frivillige, der har taget alle opkaldene. Vi klapper lige af dem. Tusind tak. Tak fordi I har deltaget. Og tusind tak til jer alle, der har støttet fra kysten, fra børn til ældre, til foreninger, til forskellige steder i Grønland. Bestyrelsen står derovre. Vi venter på, at de kommer hen til os. Bestyrelsen skal vi snakke med. De har haft bestyrelsesmøde i maj. Det er den nye bestyrelse og driftslederen Bent. Nu kan vi ikke vente længere. Inger, hvordan har aftenen gået? Det er meget, meget spændende. Det er rørende. Men jeg er meget taknemmelig. Vi kan ikke være mere spændte nu. På papiret står der, hvor meget der står. Du er rørt. Inger, bestyrelsesformand for Kræftens Bekæmpelse i Grønland. Hvor mange penge er der samlet? Tassalu nuna tamakkerlugu taamatut Hele landsindsamlingen. Tamaavissuasi ikiuussimanissannut qujanarujussuaq. Dem, der har støttet, tusind tak til alle. Hele fra kysten. Tusind tak til alle, der har doneret og givet penge, og det er så vigtigt for os alle sammen. Og tallene, som jeg kommer til at sige her for nu, fordi vi er nødt til at vente lidt på tallene fra MobilePay. 4 422.185. 4.412.071 kroner for nu. Tusind tak. Tillykke, og tusind tak. Nu kan du sove ordentligt. Du så spændt ud de sidste par dage. Ja, men når det er første gang, og man har gode folk bag sig, så har det været rigtig godt. Og tusind tak for at være gode værter i aften. Det har været dejligt. Mange gode teknikere, Katuaq, dejligt. Det hele er dejligt. Tusind tak til alle. Inger Eriksen, bestyrelsesformand for Kræftens Bekæmpelse i Grønland. har fortalt os, hvor langt vi nåede her i aften. Vi vil også sige tak for i aften. Kræftens Bekæmpelse i Grønland, Tusass og KNR har i samarbejde haft den her aften, og den er ved at være til ende. Aftenen slutter med en korsang. Selvom der er andre, der allerede har forladt os, så siger vi, så føler vi håb. Aftenen kommer til at blive afsluttet fra koret Uummatit Nipaa af Tønnesen Kreutzmann. Han har lavet den her sang i år. Tusind tak for i aften. Uummatit Nipaa, værsgo.